Mae yna tipyn o switch yn dweud rhwng ysgol gynradd ac ysgol uwchradd. Be ti'n sylweddoli yn ysgol gynradd yw'r edrychiadau, y looks falle, yn hytrach na'r comments. A felly, gwedi fi mwy amdano beth wnes ti sylweddoli wrth i ti fynd i ysgol uwchradd de? Y peth mwyaf nes i sylweddoli, really, yn wedig nawr yn edrych yn ôl o ran mynd o ysgol gynradd i ysgol uwchradd, yw'r ffaith oedd ysgol uwchradd fi yn really blaengar trwy dathlu gwahaniaethau. O'n nhw'n really blaengar trwy dathlu gwahanol crefyddau, gwahanol sexualities, gwahanol races, gwahanol ieithoedd, a oedd e'n fel policy, it was like at the forefront o ysgol fi. Ond yn yr ysgol gynradd, nath nhw byth manteisio ar fel aml ddiwylliannedd Caerdydd a defnyddio hwnna fel cryfder o ran ethos yr ysgol. Nath nhw byth fel tapio mewn i hwnna. I fi mae'n gamgymeriad. Ond oedd ysgol uwchradd fi, oedd e bach o sioc, really, achos o'n i wastad yn gwybod bod fi'n gwahanol i bawb arall, neu i'r rhan fwyaf o bobl eraill yn dosbarthiadau fi, ond o'n i ddim byth yn gwybod bydde grŵp o pobl gwyn, eitha middle class, ddim actually falle o Caerdydd, lot ohonyn nhw, eisiau dathlu hwnna, a roed e yn fel, ddim manifesto, yn fel dywediad ysgol Plas Mawr. Ysgol uwchradd yw pryd fi'n dechrau gweld, like, fel my black identity, a fel yr hunaniaeth Gymraeg yna, dyna lle maen nhw'n dechrau overlapo. Bendant. Beth oedd yr amrywiaeth fel fyna wrth i ti symud lan? Roedd yr amrywiaeth yn yr ysgol uwchradd lot mwy na oedd e yn ysgol gynradd. A mae hwnna achos es i ysgol, un o ysgolion fwyaf Cymru. Nifer oedd bron 1,500 o disgyblion yn yr ysgol. A mi oedd hi yr ysgol Saesneg, fel maen nhw'n dweud. So, dwi'n gwybod mae unrhyw un yn gwybod unrhyw beth am fatha'r gwleidyddiaeth yn Aberystwyth, ond mae yna ysgol uwchradd Penweddig a ysgol uwchradd Penglais. A pam dwi'n dweud unrhyw un Cymru Cymraeg fy mod i o Aberystwyth, maen nhw fel, o, ys ti Penweddig? A dwi'n fel, na, ys ti Penglais. A maen nhw fel, be? Pam? Ti'n Cymraeg? Fel, pam ys ti Penglais? A ti'n bod, dyna dewisiadau nes i a teulu fi ar y pryd. Mi oeddwn ni gallu weld cwpl mwy o merched oedd yn edrych fel fi, neu o cefndiroedd gwahanol athrawon, o cwpl o cefndiroedd gwahanol hefyd. Felly dwi'n credu mi oedd hwnna'n bwysig i fi.